Dosa-dosa di telinga pertama, mendengarkan dengan telinga kepada perkataan satu kaum yang mereka itu menyembunyikan akan perkataan itu dari orang lain. Kalau ada orang mempunyai perkataan yang tidak boleh didengar orang lain, sama dengan rapat tertutup atau rahasia, maka dilarang oleh agama Islam orang lain ikut serta mendengari, mencari-cari berita itu. Rasulullah SAW bersabda, artinya siapa-siapa yang mendengar ia kepada cerita satu kaum, walhal satu kaum itu benci cerita mereka didengar orang lain, maka yang mendengar cerita itu dari orang lain tadi buat ke dalam dua talinganya pada hari kiamat nanti timah yang dihancur dengan api neraka. Jadi sekali lagi, apabila orang punya kata-kata rahasia antara dua orang atau di rumah tangga, rahasia laki bini, ada orang lain yang memasang kuping manguping untuk mendengari matang depandernya laki bini, matang depandernya berduaan, maka nanti di akhirat sinang mendengar itu menyuntakkan pendengaran itu tadi diluruk ke dalam dua talinganya timah yang dihancur dengan api neraka. Berarti orangnya jangan masuk neraka. Jadi kita kada boleh menguping panderan rahasia orang. Apalagi sesudah dapat pander rahasia itu, ditambahi pulang sedikit-sedikit, dibuat di surat kabar, dibuat dalam berita, atau disampaikan ke situ kemari, hukumnya jadinya aduan. Lalu berita tadi menyebar dari satu rumah kepada satu kampung, kepada satu daerah, kepada satu provinsi, sampai kepada kampung-kampung di luar. Akibat si pemberita ini jadi lalu kadang menjadi rahasia terbuka, lalu kacau, timbul fitnah. Hukumnya dosa di telinga dan akibatnya kena siksa di akhirat itu. Kedua talinganya itu akan diluruk oleh malaikat timah nang dihancur dengan api neraka. Nomor 2, dosa di telinga, mendengarkan suara mizmar, kalau bahasa kita suling. Sudah beberapa kali kita berbicara di majelis bahwa sangat penting bagi NU dan bagi Majelis Ulama Indonesia
supaya memberikan fatwa kepada umat Islam yang ada di Indonesia mengenai alat-alat musik yang diharamkan oleh agama, supaya orang Islam tidak mempunyai dan tidak menjual belikan dan tidak meminjam-minjamkan, apalagi memakai. Sekali lagi, supaya orang Islam tahu alat-alat musik yang diharamkan agama, supaya orang Islam tidak menggunakannya. Kalau semuanya diam, maka seakan-akan memperbolehkan alat-alat yang ada itu. Maka menjadi samarak alat-alat musik itu. Setiap alat musik apabila dipakai, selain dari berdosa yang memakainya, berdosa juga yang mendengarinya, walaupun mendengarinya lewat TV, walaupun mendengarinya lewat kaset. Dan suara-suara dari alat musik menimbulkan akan asyik. Asyik menimbulkan akan goyangan-goyangan. Ada goyangnya tangan, macam-macam caranya tangan bergoyang. Ada nang ke atas bergoyang, ada nang ke kiri ke kanan, ada nang model berkipik-kipik, macam-macam bergerak karena mendengar suara tadi. Kalau suara itu dari alat nang haram, maka suaranya didengari haram. Maka gerak-gerak nang timbul dari keasikan, asyik yang timbul dari mendengar suara nang haram, maka gerak itu hukumnya asyik. Apabila itu menghasilkan rezeki, maka rezekinya itu haram. Berhubung kita bukan jadi ketua MUE di pusat sana, dan kada jadi kepala MUE di Batis, ini ada pusat, ada Batis. Berhubung kita ini bukan umat NU dan bukan Muhammadiyah, tetapi kita insya Allah menjadi umat Rasulullah yang ahlus sunnah wal jamaah. Itu aja. Kita tidak memihak kepada Muhammadiyah, tidak memihak kepada NU, tetapi kita insya Allah, sebab kita kada tahu juga apa betul, insya Allah kita ahlus sunnah wal jamaah. Kita punya ma'rifat kepada Allah, ada kitab tulisannya. Kitab yang kita tulis ini, yang dibaca ini, kita dilajari oleh guru. Guru yang melajari itu memberi izin lawan kita untuk melajarkan ulang kitab itu ke orang lain. Dan dijamin kitab yang dibaca ini ahlus sunnah wal jamaah, bukan filsafat, pikiran dan kepintaran, bukan bid'ah, bukan tidak mempunyai silsilah dan sanad, bukan tidak mempunyai izin untuk membacakan. Alhamdulillah. Tapi jangan lupa, tetap kita berpegang untuk keselamatan dan lainnya kepada zat Allah. Jangan berpegang kepada perguruan. Sebab perguruan kita kada sunyi dari kasus-kasus dosa. Sebab bukan rasul dan bukan malaikat. Yang bersih dari kasus dosa hanya malaikat dan rasul. Lain dari dua itu pasti ada kasus dosa. Tidak ada yang bersih. Oleh sebab itu, kita disuruh tawakal kepada Allah.
menyerahkan diri untuk keselamatan dan lainnya kepada zat Allah. Itu kewajiban hati kita. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Lamun kamu benar-benar beriman, niscaya berpegangnya kepada Allah. Karena kita dilarang berpegang kepada ibadah. Dan dilarang berpegang kepada makom. Makom bermacam-macam. Oleh sebab itu kita diatur kitab-kitab yang membawa keselamatan zahir dan keselamatan batin. Cuma gangguannya bagi kita yang untuk selamat, di antaranya dunia itu mengganggu kepada kita untuk menuntut ilmu yang benar, yang berdasarkan daripada Quran hadis dan ijma' dan qiyas yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang kedua adalah manusia. Ini menjadi penghalang. Apalagi manusia itu sudah ada dahulunya permasalahan terhadap kita. Maka ini mengganggu kepada kita. Ada masalah, ada urusan nang kada beres, menimbulkan sifat dendam di hati. Ini sangat-sangat menghalang bagi kita untuk melaksanakan faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tidak menyebutkan mazhab anu, tidak menyebutkan itu. Cuma kalau sudah ada perselisihan, maka di situ timbul menjadi halangan, rintangan. Nomor 3, halangan dan rintangannya untuk melaksanakan faham Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah nafsu kita sendiri. Nafsu kita ini suka iri dengki. Kalau kita iri kepada seseorang, maka hati kita itu benci kepada orang itu. Nah, kalau orang yang membacakan kitab paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita benci hati kepada orang itu, maka apa yang disampaikan orang itu tidak masuk di dalam hati kita. Walaupun yang disampaikan itu cahaya yang sebenarnya, tapi namun karena iri dengki yang ada di hati kita, itulah yang menutup masuknya si cahaya ke dalam hati kita. Adapun penyebabnya yang dari asal, sebagaimana hadis Rasulullah SAW, bermula ruh itu diumpamakan seperti jamaah tentara. Apabila sama golongannya, maka dia akan berkumpul segolongan itu. Tapi kalau bukan golongannya, dia berpisah. Jadi nang contoh nang mudah aja. Kalau kita punya istri atau punya suami, seumur hidup kada pernah bakalahi bahasa Banjarnya, kada pernah kapaut, padahal bakula warga balaki babini sampai bacucu babuyut, kada pernah kakalahi pander atau pikiran ruhoy rahayu
Saya sakata. Nah, ini menunjukkan bahwa roh si bini dengan roh si lakinya itu mulai di alam arwah sudah batatai makasih sayang. Jadi kita kada bingung kalau orang sarantang saruntung mulai halus sampai masuk kubur batatai di kuburnya pulang. Itu menunjukkan memang mulai rohnya di alam arwah sudah batatai sampai ke kuburnya tatatai. Nah sebaliknya menurut paham dalam hadis ini, apabila ruh di alam arwah sudah basulisikan, artinya berpaling-palingan kada bahadapan dan kada baparakan, maka kada mau taparak. Suruhakan ya baparak kada mau. Nah itu paksa akan ya kada mau baparak. Dan ada juga nang baparak tapi inya baburit-buritan. Tahulah baburitan. Bapaling belakang. Jadi limbahnya datang sikung anu bapaling belakang. Kada mau bahadapan. Atau bahadapan juga tapi kada mau sa pamanderan. Nah, kada mau sa pamanderan, kada mau nang seikong mandam, nang sikong marangot, atau sikong marangot, sikong mencelek, atau sikong bamame, sikong menjuluri ilat. Kenapa jadi kayak ini? Maka badang sanap karena di alam arwah rohnya sudah kada cocok. Siapa nang mengatur roh-roh itu di alam arwah? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila rohnya cocok, maka awaknya kelihatan cocok. Pikirannya sama, kata-katanya sama, saya sakata. Jadi kada perlu lagi dibingung-bingungkan apabila di rumah tangga ini ada nang baaturan, ada nang badauran, padahal sarumah badang sanap saparut sama-sama keluar di parut rumah. Tapi kenapa kayak ini nang ini baaturan, nang ini kada baaturan? Memang rohnya kada cocok. Jadi bukan karena ada pembenci di rumah tangga, bukan ada pikasih. Kalau pang nang baka kasihan ini karena ada dianggap pikasih, nang bahasa sarikan ini dianggap pembenci. Ini i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sering mendengar ada guna-guna, ada pembenci, itu semua merusak i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau guna-guna pembenci itu memberi mudarat dan memberi manfaat, maka hilanglah tawakal kepada Allah. Apabila tawakal kepada Allah hilang, maka imannya sudah. Mudah-mudahan sesudah mendengar ini kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada nang merusak-rusak iman. Jadi nang bepisahan hendak disatuakan kada kawat. Lamun rohnya memang sudah diatur berpisah. Nang hendak dipisah tapi inya kada mau, dasar rohnya di alam arwah sudah batas. Lamun bahanu berpisah, bahanu bakarubut, bahanu mamuti, bahanu maiji-iji, sama kedua belahnya sama. Nah itu memang rohnya juga bawayah-wayah.
Bawaya-waya kita kan lawan laki lah, kadang-kadang sayang lawan laki, kadang-kadang gerigikan. Nah si laki kadang-kadang lawan kita sayang, kadang-kadang gerigikan. Nah itu mulai rohnya juga bawaya-waya. Jadi jangan bingung-bingung, ibu-ibu jangan bingung-bingung, berpeganglah kepada paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan kepada orang yang hanya pintar berpikir. Kalau pintar berpikir ngarannya falasifah, yaitu ahli filsafat. Orang-orang yang ahli filsafat tidak mempunyai ilmu alam. Kada tahu di nahu di sorok, kada tahu di lugat, kada tahu di balaghah, kada tahu di usul fikih, kada tahu di usul hadis, kada tahu di usul tafsir, kada tahu di mantik. Apabila kada ada ilmu alat, kada bisa kita memahami ayat suci Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Sedangkan orang menjahit baju ada alatnya, apalagi memahami Quran dan hadis. Adapun nang baedar Quran batulis di situ ada huruf Latinnya, itu adalah tarjamah. Ibu-ibu supaya mengerti. Itu bukan tafsir, itu namanya tarjamah. Bismillah, huruf Arab ada huruf Latinnya. Dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, yang masih dan punya. Nah, yang lagi dibaca salib tilawah saja malamnya. Itu terjamah ibu-ibu bukan tafsir. Kalau tafsir itu ada Jalalain, ada Bayhawi, ada Ibnu Katsir dan lain-lain. Jadi kita jangan salah paham. Terjamah bukan tafsir. Tafsir bukan terjamah. Kalau terjamah itu, kalau Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang masih dan penyayang. Jadi itu dengan Allah, nama Allah. Kan terjamahnya Ar-Rahman pengasih, Ar-Rahim penyayang. Kalau tafsir lain lagi, semua sesuatu dimulai daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai sifat kasih sayang. Kan lain kan dari terjemah. Karena tafsir ini melewat ilmu-ilmu alam. Jadi kalau kian-kian ibu-ibu itu menukar Quran pakai terjemah, jangan disangka terjemah itu tafsirnya. Lalu bang baca Quran sebaik lihat di pinggirnya orang bahasa Latinnya itu huruf Latin, terjemahnya aja. Nah, terjemah ini sama lawan Qurannya juga, cuma bahasanya lain. Nah, mahajatatan memaham si terjemah ini ada ilmu alat. Lamun ada ilmu alat, kian memaham terjemah dengan akal sendiri. Apalagi membacakan ke orang lain, melajari orang si terjemah dilajarkan ke orang lain. Orang lain bisa memaham lain pada pahaman kian. Maka apa yang disabdakan Nabi, barang siapa memaham Al-Quran dengan pikirannya bukan menurut tafsir, maka mensilahkanlah dia akan tempatnya di dalam neraka. Jadi kalau kita mendengarlah qori terbaik satu si Anod, kemudian sampai kepada mufassir terbaik nomor satu si Anod,
luar biasa. Oh, banyak ahli tafsir waya ini. Padahal bukan ahli tafsir, itu ahli mahafal tarjamah. Jangan sampai disalah paham. Di antara alat untuk memaham Al-Quran yaitu qiraat 7. Seperti Maliki Yaumiddin. Ada qiraat Maliki Yaumiddin. Lain-lain. Seperti lagi ihdinas siratal mustaqim dengan shad. Ada yang membaca ihdinas siratal mustaqim dengan shin. Ada yang membaca siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada yang membaca siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu semuanya macam-macam tafsirnya. Jadi kalau ini memperkuat bahwa yang ditulis dengan Latin itu tadi hanya terjemah. Mudah-mudahan nang sapaham bisa menyukurinya. Kalau ada di antara ibu nang kada sapaham dengan nang dipanderakan, disebabkan misalnya sarik lawan ulun, asalnya di hati, lalu menyalahkan lawan nang dipender ini, silakan juga. Karena sudah jawabannya berdahulu, memang roh kita kada cocok. Jadi satu daripada alat musik yang diharamkan yaitu suling. Baik suling dari bambu, paring, atau suling daripada lain. Apakah itulah. Suling menimbulkan suara. Didengar suara itu haram. Kemudian saya sudah mendengar suara suling, jangankan manusia. Itu ular kobra yang disebut nagin, mendengar suara suling, inya baekal. Nah, jadi egalnya ini garaknya ini karena mendengar suara suling. Coba ampihi sulingnya ranainya. Itu. Nah, jadi garaknya si nagin ini karena suara suling. Tapi si nagin itu kada diharamkan hanya mendengar karena bukan hanya manusia. Kita nang manusia ini nang haram mendengar suara suling. Tumbur nomor berapa nih? 3. Mendengar dengan telinga akan suara tambur. Paham aja kah ibu-ibu arti tambur? Tambur itu mennya dipukul, suaranya tumbur. Jadi bahasa Arabnya tumbur, bahasa kitanya tambur. Tahu latihan tambur. Jadi lamun ada tambur, kada boleh kita mendengar lawan kalian. Ini kada mendengar nang guring tabangun di masang salawar, masang baju langsung memberak, malahan yang memberak itu pulang lalu. Mari kita bergantian memukul tambur. Tung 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 kadudung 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 kadundung.
lamun umat nang mengaku Islam jadi tukang pukul, jadi tukang tiup suling, nang mendangarakan ini Islam juga ngarannya itu nang diharamakan tak. Mun orang kafir kada ada masalah lawan dinya bebas saja. Lalu kitab ini dibacakan sare. Nah, bukan menyariki kitabnya, menyariki nang tukang bacanya. Kenapa nang tukang baca disariki? Memang ada paut. Di mana pautnya? Roh di alam arwah memang ada. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa mendengar akan alat-alat musik yang haram di dalam dunia, sesudahnya masuk neraka, lalu habis dosanya masuk ke dalam surga, kada diberikan izin untuk mendengar korik terbaik di dalam surga. Ibu-ibu menurut di dalam riwayat yang sahih bahwa sesudah orang surga masuk surga, di sana Tuhan menyuruh akan orang-orang yang baik-baik suara membaca sakahandaknya. Nabi Daud membaca Zabur dengan suara merdu. Nabi Yusuf, Nabi Muhammad SAW. Terakhir Allah membaca tanpa huruf, tanpa suara. Luar biasa di dalam surga. Tapi kalau orang pernah mendengar alat-alat musik yang diharamkan di dunia, maka sesudah ia masuk neraka diangkat, kalau masuk surga kada diberi izin mendengar suara-suara korik terbaik tadi. Tidak mendengar akan Nabi Muhammad, tidak mendengar akan Nabi Daud, Nabi Yusuf, dan kada mendengar Allah membaca kalam tanpa huruf, tanpa suara. Luar biasa. Masuk saja ke dalam surga tapi kada mendengar. Nah, merasa ingat pulang puluhan lawan kisah orang nang tulis sarumahan. Maka kita lah di CCTV di rumah mbah dibuka ada alat, ada kena acara hiburan komplit di situ, tamburnya ada, apalagi suling ada, gambus ada, haram aja kan. Gitar ada, haram aja kan. Lamun gitar ini Betawi di Pengeluh nang mainakan ini bajubah, selendang. Jadi ngarannya guru apa itu ngarannya? Guru hektar. Guru hektar namanya. Tangan sidin itu berdosa. Nah, lamun mencupang tangan sidin hektarnya kemarin itu mencabut bulu ketiak. Nah, matinya umat Islam harus ini mbah mendengar suara-suara musik-musik itu padahal alatnya haram, dialih ke kaset dan sebagainya. Ya Allah, nyata itu sudah dosa di kalimat. Lalu timbul garak, dosa juga garaknya. Mudah-mudahan Tuhan mengampuni dan mudah-mudahan Tuhan memberi taubat ampun sudah kita mendengar segala macam mengharam-haram. Dan seperti lagi suara tobli kau kabin, gandang ada nang halus, gandang bulat ya halus, di atasnya kulit, di bawahnya kulit, di sininya kayu atau lain pada kayu di sekelilingannya.
dicatok di atas bisa, di bawah bisa. Tingkut di sebelah tangan catok. Itu gandang nang halus, nang sedang, nang gana, atau panjang itu di kiri kanan itu nah. Atau gandangnya berdiri dipasang, nah mencapur, jadi pulang. Sama aja itu. Ngarannya bel, ngarannya lagi string bass, ngarannya lagi viol atau biola. Macam-macam itu. Kita ini insya Allah kada bisipang barang itu. Mapa hendak memakai yang kada bisip cuma dititip bah dibuka, kaset timbah ditukar ada suaranya mendengarkan iya ini. Mendengarkan nang suara haram itu nambah dosa talinya iya nih. Lamun itu dosa di tangan memainkan yang itu. Nuna pukulnya dosa tangan itu. Belum lagi kita baca. Ini ibu-ibu susunannya yang kita baca di akhir-akhir umur ulun ini adalah kesimpulan. Sesudah sifat 20 beberapa kali boleh. Pikih beberapa kali boleh kegawian sehari semalaman. Tasawuf sudah juga beberapa boleh. Nang 10 macam. Ria, ujub, semua takabur dan lainnya. Sudah. Kemudian kesimpulan. Dosa di hati sekian. Pertama ini 2 sudah habis. Dosa di mata sudah. Dosa di muntung sudah. Dosa di telinga. Mbak itu hanya dosa di tangan, hanya dosa di batis, dosa di parut, dosa di kemaluan, dosa di seluruh badan. Selesai itu hanya dosa terbahagi kepada berapa? Terbahagi kepada 2. Ada kecil, ada besar. Nang besar berapa? Sekian. Nah, itu sambungannya. Mudahan panjang umur, sehat badan. Nang besar sekian. Ini. Itu. Nang sekian itu andaknya di muntung sekian, di hati sekian, di kemaluan sekian, di tangan sekian, di batis sekian, di seluruh badan sekian. Kemudian yang lainnya semua itu kecil. Apabila kecil di bawah sembahyang sudah diampuni Tuhan saja. Apabila yang besar ada bisa kecuali berurusan taubat dulu. Setelah itu lalu disambung insya Allah akibat daripada perbuatan dosa itu baik yang kecil maupun yang besar. Akibatnya sekian akibatnya supaya kita kada wani mengerjakan dosa itu dan apabila tagawi ampi ente akibatnya ini di antaranya orang yang berdosa itu tidak diberikan ilmu, siang malam sekolah kada paham, istilahnya tamat kada alim. Banyak yang tamat tapi kada alim. Dosa penyebabnya. Di antaranya lagi ngalih bakumpul manusia, balisah hati bakurubut kurang. Nya sorong merasa ngalih lalu bakurubut. Apalagi lawan yang disalah itu ngalih banget bakurubut melihat jauh jauh aja melihat lah berlari. Dosa. Di antaranya lagi rezeki nang ada ditarik, dikurangi. Hidup asal sugih jadi susah. Lamun asalnya susah juga bertambah miskin. Jadi kalau meningkat angka kemiskinan berarti meningkat dosa yang dilaksanakan.
Kada bingung negara manapun yang meningkat hitungan orang miskinnya, berarti meningkat juga dosa dan maksiat negara itu. Krisis-krisis itu semua didasari oleh dosa. Sesudah itu dosa yang kecil tadi bisa derajatnya menjadi dosa besar karena 6 perkara akan datang dibicarakan. Jadi di bawah sembahyang, di bawah puasa kada mau hilangnya, di bawah bersedekah kada mau hilang. Padahal dosanya halus, tapi derajatnya jadi gana. Karena ada 6 perkara akan datang pembicaraannya. Matinya Bang, mudahan sehat panjang umur. Masih banyak lagi yang belum selesai kita dengari, kita tuntut. Sesudah selesai itu, baru menghadapi babarasih dari dosa-dosa saja. Ngarannya taubat. Cara-cara taubat ada susunan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang berdasarkan Quran, hadis, ijma dan qiyas. Bukan dengan pikiran. Manusia bisa merasa berpikir pintar, berpengalaman banyak, umur tua, lalu mengatur dirinya dengan pikiran dan kepintarannya, tidak didasari 4 daripada asal Quran, hadis, ijma dan qiyas. Lalu namanya pahamnya itu filsafat atau bid'ah. Harus ada dasar. Kemudian sesudah tahu cara taubat, lalu bertaubat. Sudah bertobat sama lawan kurang kananak keluar di parukuma barasih. Kalau kananak itu dibiarkan aja kada diberi pakaian, maka auratnya terbuka, masih supan. Biasa anak-anak sudah lahir tuh lalu dibarasihi, udah barasih diberi pakaian. Ya kalau liput pakaiannya, nah itu muhanya dipupuri, matanya dicelaki, ya kan? Diandaki minyak harum pulang, lalu diandak di atas bilaman halus pulang. Bujur kan disalin putih pulang. Tahu lagi ya, asa ingat nah. Lawan ulun bahari waktu nang baranak, astagfirullah ulun aja. Bini ulun baranak mentah. Mbahnya barasih Muhammad Amin Ahmad Hafi diserahkan lawan abahnya nang asal apa tak? Asal usul. Nah ini artinya gawian nikam nang betengah malaman. Hasil daripada gawi rahasia, ampih jadi rahasia sudah, menang mencongkong ini kada ketahuan orang sehalaman, bakasnya kesunyian. Nah, pakaian. Nah, pakaian ini iya sifat-sifat nang wajib. Jadi sesudah bertaubat, nah apa nang sifat nang diwajibkan Tuhan? Ada pulang di kitab. Nang diwajibkan Tuhan di hati sakian. Nomor 1 ini, 2 ini. Kita periksa adakah? Lamunnya ada, tapi sebutingannya sama lawan kananak tadi, bahasa lawar handap. Pusat tabuka, lintuhut kali hata, masuk angin, bujur kada. Bujur kada. Nah, becalak ada, bepupur kada, bakupiah halus kada, besalimput kada, batatilaman kada. Napa lamun kada tahu? Jadi harus tahu napa-napa nang diwajibkan di hati. Banyak lagi nih.
Lagum dibacakan, sabuting aku kada ingat lagi kebanyakan, kadinya kebanyakan, Pang. Dosa. Padahal kan di antaranya tanda orang berdosa menuntut ilmu kada paham. Tuhuk sudah menjelaskannya tak kada paham juga. Kada ingat anda jar. Mun orang madakan pian kada ingat kah? Ndak kada kegilaan jar sarik. Nah, suara gandang dan lain-lainnya. Dan suara-suara orang nang berdusta. Kalau orang tak berdusta, kita mendengarkan berdosa. Nang mendengar tak berdosa. Dan seperti menguya-nguya aib dan kejahatan orang. Misalnya laki menguya kesalahan keaiban orang lain, maka si bini haram mendengarkan suara laki itu. Atau bini menguya aib orang, laki haram mendengari suara bini itu. Maka ngalih sehari semalaman bersih dari menguya aib kurang muntung kita. Jarang terdapat sehari semalaman kosong dari menguya aib kurang. Kita masing-masing aja merasa-rasa muntung. Jangan menguya aib kurang, nang dikura itu kebaikan orang. Tapi kada kawa mau ya kebaikan orang lamun kita jahat sangka lawan orang. Nang kita kawa mau ya kebaikan orang, kita itu baik sangka lawan orang itu. Selama ada buruk sangkaan, kada bisa kita hendak menutup aib orang itu. Pasti terbuka jelas aib orang. Karena kita sudah buruk sangka. Orang kalau buruk sangka lawan seseorang nang dicariinnya itu di mana salahnya orang ini. Mbahnya dapatnya di beber-beberakannya sampai ke luar negeri. Menunjukkan hatinya buruk sangka. Itu di kitab sini au kadzibin wa kadzikri masawin. Mendengarkan suara dusta dan suara orang nang menguya-nguya keaiban dan kejahatan orang. Dasar bujur juga aja orang itu jahat. Nah itu nangaran mengupah. Lamun orang itu kada jahat, dipadakan jahat, cuma ada-ada. Atau misalnya keaiban orang itu, kejahatan orang ada di surat kabar, lalu difotokopi surat kabarnya dibagi-bagi ke lain-lain. Nah, ya tindakan umpamanya ini ngarannya aduan. Dan seperti mendengarkan akan orang nang mengupah. Dan seperti mendengarkan kepada orang nang adu wasa. Dan segala suara-suara nang diharamkan secara umum di sini. Adapun dosa-dosa di tangan. Nomor 1, mengurangi takaran, timbangan, dan ukuran. Ini biasa orang berjualan. Dikurangi timbangan, takaran, ukuran. Maka tangannya itu berdosa. Nomor 2,
menyuntan, mencuri. Nah ini, hati-hati hari Sabtu banyak juga maling di pasar Tungging. Ulun hanya saja mendengar kabar di sekumpul sekarang di hari Sabtu ada pasar Tungging. Kebanyakan manusianya kada kau duduk lagi bertukar sambil tungging. Hati-hati, ujar Pak Napi, waspadalah terhadap maling-maling hari Sabtu. Jempret, waspadalah. Jangan memberi ruangan gerak sedikit pun bagi si jempret. Lamun kadada nang dipasang di awak, kenapa nang dijempretnya? Bulu ketiak lah, habis juga sudah dicabuti. Jadi kadada nang hendak diambil-ambilnya, kadada lamun dipasangi macam-macam napa ada maling. Biar kada hendak nyuntan betobat tak berpikir hendak juga pulang. Napa seorang mengacari? Seorang juga nang mengacari lon maling. Maling-maling nyawa burikan aja, ada usaha mencegah niat menyuntan, niat menuntut ilmu ayo aja. Niat turun pang keduanya menyuntan, namun dapat menuntut ilmu kalau bahasa paham. Kada usah juga menyasaki kampung aja. Ulun sari kipian, terserah nyawa. Lamun pang menyuntan sambil begayaan aja. Kawal guring, seorang pura-pura guring. Banyak mengaruh bujur. Ambil pulpennya, simpannya. Tapi kadang anak ambil bagaya. Namunnya sudah sedang menangis-nangis hanya unjuk. Apa hukumnya? Dalam kitab sini yahrumu ala syakhsi sariqatu mali ghairi ala wajhil millah li anna fihi tarwi'an biqalbi. Haram atas seseorang mengambil harta orang lain sambil bergaya-gaya aja. Karena itu adalah merusak kesenangan hatinya. Di dalam hadis Nabi, barang siapa ada iman di hatinya kepada Allah dan hari kiamat, maka dia tidak mau melaksanakan menyakiti hati orang Islam. Nomor 3 daripada dosa di tangan, yaitu merampas. Merampas ya jempret. Nomor 4 merampok. Nomor 5 mukus. Mukus itu akhdus syai'i dzulman qahran minal bai'i wasyira wa minaz zar'i wa ghairi dzalik. Mengambil sesuatu hak orang lain secara paksaan dari jual beli orang, dari nang menjual diambil, dari nang menukar diambil. Paksaan apabila kada menyerahkan, sebahagiannya ada sanksi hukum. Dan dari hasil-hasil bumi, apabila kada menyerahkan sekian, maka ada hukumnya, ada sanksinya. Ini bukan zakat, bukan zakat. Nah itulah secara Islam nangka itu maknanya. Kalau bahasa kitanya pajak. Berapa buting sudah terdekat? Mengurangi takaran timbangan, ukuran, menyuntan, merampas, merampok, mengambil pengaruhnya itu
sebahagian daripada hasil jual beli orang dan hasil bumi orang. Nomor berapa? 5 lah. Nomor 6 yaitu gulul. Ini ambil harta ghanimah belum dibagi. Ya, ghanimah itu kalau orang Islam perang lawan orang kafir, menang orang Islam, hartana orang kafir nang ditinggalakannya itu ngarannya ghanimah. Maka ghanimah itu dibagi. Ada cara-cara pembagiannya. Apabila belum dibagiinya, berdahulu ambil istilah zaman sekarang ini, ia ngaran korupsi. Nah itu dosa di tangan. Korupsi itu. Tapi wayah ini sudah bergerak semunyaannya petugas-petugas untuk membasmi korupsi. Mudah-mudahan aja Pang, korupsi ini jangan seperti penyakit nang uja orang bahari itu. Nah pengarannya kan model bisul talimbahnya, pecah sebiji timbul 2. Baik 2 timbul 5. Ambiting, orang bahari ambiting menyambat. Jadi limbahnya korupsi yang di sini diampihi sebuting timbul 1000. Artinya sangat meningkat korupsi. Kada boleh salah. Itu kada boleh, itu kada boleh babanaran. Maambilnya kada boleh, haram. Lamun tamakan kita bini anak atau dibariakan kayak tuan gurunya tamakan dia duit korupsian itu dari apa hasilnya. Nah di dalam kitab tuh ada pertanyaan, penyebab daripada segala maksiat dan dosa itu apa? Maka jawabannya satu, adalah nang haram. Dalil Nabi Adam lawan Siti Hawa dalam surga bersenang-senang. Sekali makan nang diharamkan, badua laki bini tapi sah. Pertama saikung di India Nabi Adam, sarongonan di India beti lanjang pulang. Belum ada makhluk lain. Siti Hawa di Jeddah, sarongonan dua. Tapi ada penggutarut sudah. Nah, tapi sah. Sarongon beti lanjang dua Siti Hawa. Padahal asalnya nyaman lapang dalam surga. Akibat memakan nang haram, habis kaki lanjang dan tak pisah. Dan sorongan kada bisa kawal. Coba bayang apa? Jadi semua dosa sumbernya nang haram. Tamakan minum. Ibu-ibu, wayah ini makanan minuman itu ngalih mencari nang kada bercampur nang haram. Pengawit, bawa pawarna. Coba takunakan pawarna itu apa? Pengawit itu apa? Takunakan lawan nang bujur-bujur ahli dan jangan membunguli. Ahli dan jangan membunguli. Ulun hanya saja bertakun non dokter ahli. Sekarang penyakit kanker banyak benar terjadi. Apa penyebabnya? Ujarnya tadi adalah kimia. Sekarang kita macam-macam sudah. Sampai waluh, sampai tarung, sampai pisang, sampai napa lagi itu kastela. Bahari kastela paling gana. Sudah 9. Wah ini kastela tinggi pada kucing berduduk. Kenapa? Ada nang dihambur dulu. Dibujur nang pohonnya itu dihamburi. Kimia itu nang jadi menyebabkan kanker.
Lalu jangan bertakun, maka sudah tahu aja ya akibatnya kanker. Kenapa jadi dibiarkan aja? Kada ditangati, jangan bertakun nangka itu. Nang ditakunakan, kenapa kita sudah tahu mau aja memakai nangka itu? Lain masalah obat. Obat itu kita bertakun nang ahlinya. Coba dok cariakan obat nang kimianya kurang atau efek sampingnya kurang. Dokter nang ahlinya insya Allah. Nah ini nang kurang nah. Ujar kata-kata dokter, ini obat nang aman. Kalau obat itu kada aman, kian tahulah. Sakit kepala, kita makan. Belum tentu kepalanya baik. Tapi efeknya sekurangnya 2 penyakit nang ada pulang. Tumbuh hasil dari obat itu tadi. Timbul penyakit kurang. Nang sabuting ini belum tentu baik. 2 anaknya daripada kimia tadi. Jadi menambah penyakit, bukan menyambungkan. Kecuali pas dosisnya aman, tepat. Mengetahui obat ini tepat dengan penyakit, itulah harus diperiksa. Darah diperiksa dulu. Alat pemeriksanya ini jangan rusak. Nah, dokter yang memeriksa darah, laboratorium itu ahlinya. Lamun yang bekerja di laboratorium itu kada ahlinya, atau alatnya kada cocok, kada sempurna, hasil daripada laboratorium itu salah. Nah, apabila salah hasilnya memberi obat salah juga. Lalu nang habis duit pasien, nang korban pasien. Nah itu, nang berjual obat tuan dokternya berduitnya saja. Nah, itu. Jadi ini nang supaya agama Islam tuh apabila sesuatu dipegang nang bukan ahlinya, tunggu kerusakan. Jadi nang memegang tu ahli. Ya ka orang penyakit ginjal, nang bujur-bujur profesor ginjal. Jangan nang orang nang asal-asalan aja. Ya ka orang penyakit darahnya tinggi. Ini nang ahli penyakit darah tinggi, nang obatinya, nang memeriksanya. Alatnya nang bujur-bujur. Tensi, bujur-bujur, ini tensinya 10 tahun, tensinya 10 tahun, nih tunang dipakai. Jadi tang pinanang artinya 90, 60 saja. Tensinya nang sudah tuha bangka. Atau nang tukang tensinya ini, talinganya katulian. Tang pina tinggi ya. Nya apabila ketinggian tensinya obatnya dibanyaki penurunnya, padahal di orang ini sudah rendah darah orang, jadi orang langsung sibuk karena tensinya rusak atau nang tukang tensinya ngolbo bongol. Kemudian pulang, lalu ada alat yang lain, ngarannya nih anu di foto itu ngaran di foto. Kenapa bahasanya tadi foto ada? Ronsen. Nah, nang maronsen ini ahlinya. Ronsen, alat ronsennya bujur. Mengetahui bujur katanya ada ahlinya nang tukang tes. Lamun ronsennya kada bujur, atau nang tukang ronsennya babarang aja urangnya, atau nang tukang bacanya tadi salah, maka hasilnya si pasien keluar duit, lalu diobati oleh dokter menurut bacaan nang hasil ronsen tadi salah juga. Orang misalnya kada ada penyakit TBC karena ronsennya luput, nang membaca salah, lalu dipadakan TBC, lalu diberi makan obat TBC nang habang itu. Apa akibatnya?
Ati sinang memakan obat itu bangka. Mata kabur. Itu tah efek sampingnya obat kurang TBC. Pasti sudah. Menurut ilmu kedokteran itu pasti sudah. Model kayak lombok parawit padas. Kurang karena TBC, makan obat TBC, baik TBC-nya tapi matanya lawan hatinya. Kena. Ini ulun nih, dahulu ditangguh TBC usus. TBC usus itu kada menjangkit ke lain. Lalu diberi makan obat itu, iya nang mata ulun sampai tahu ini. Kada tapi bujur lagi panjang. Lawan hati ulun artinya lipar nih lah. Matinya mata ulun ada kuning-kuning sedikit. Itu akibatnya itu tadi. Sekalinya dicek lawan ahlinya nang bujur-bujur, disidangkan pulang, lain TBC usus hanya radang usus manahun. Coba lamunnya tersalah alatnya atau tukang gawinya atau tukang bacanya. Jadi jangan sembarangan, matinya harus nang ahlinya, bukan ahli waris. Ahlinya. Jadi ulun mau makan pulang nah kalau ada bebinian nang sekolah dokter. Ikam sekolah bauntungnya kedokteran itu jangan pakai sogok dan kapal. Bujur-bujur hasil daripada kepintaran ikam mencapai martabat dokter itu. Dan bujur-bujur ikam itu praktek dan lainnya adalah izin, bukan dengan cara menukar izin. Kalau izinnya menukar, surat tamatnya menukar, surat artinya praktek menukar, berarti ikam kada ahlinya. Kasihan orang nang garing-garing di kampung-kampung ini. Mana keluar duit, mana bebanget penyakit. Bepanjang iya. Ucus turun tak. Asalnya sedikit aja bangkak. Lantaran diurut, bepanjang. Akhirnya gonol nang kayak kepala lintuhut 2 buku. Iya nang lalu ditatak. Ucus turun 2 buku itu dibuangi. Akibat diurut. Jadi tiap-tiap bangkak jangan diurut. Mendasar ahlinya pian nang maurut, insya Allah sakitnya secumat, baiknya sikap. Ini nah batas saya ini nah, nang bakas kasih lahu saya. Sayanya bahasa Indonesia, kasih lahunya bahasa Banjar, cocok banget. Ujar nang ahlinya, jangan diurut sebab ini daging momok. Lamun inya balung baik momoknya, jangan diurut menambahi lawas baiknya. Ujar tukang urut nang ahlinya tadi. Insya Allah 2 bulan baik. Ujar ulun aku percaya aja. Cuma hendak batakun 2 bulan tuh harinya nang baik tuh padahal kan hari apa? Ujar paurutan dia ulun kada tahu juga. Misalnya 2 bulan baiknya hari Sabtu. Kada usah tanggal sekian, jam sekian, menit sekian, harinya aja kada tahu juga. Cuma kira-kira 2 bulan lah, kira-kira kalau 2 bulan. Ini 2 bulan memang sudah masih kada kawa turun ke langgar lagi ke masjid terus memang kada kawa juga lagi. Ada aja lagi renyet-renyetnya. Doakan ya mudah-mudahan apa-apa nang pahit-pahit di diri ulun ini, di hati dan di pikiran ulun, bujur-bujur itu adalah memberasihakan dosa-dosa ulun. Di pikiran yang pahit, mudahan membersihkan dosa di pikiran. Hati ada sakit, mudahan dosa di hati bersih. Batis, nangka ini nah mudahan dosa di batis. Siapa tahu dahulu ulun batis ulun bisa meninjak bebinian. Nang jadi nangka ini nih, cuma 2 bulan lebih coba. Mudahan itu kiparat dosanya. Paham juga pian ya. Pian yang juga, sakit kalau sakit apa? Ingin ngatakan ya.
bahwa ini mudah-mudahan ngakiparat dosa kok di pintangan sini. Sakit kepala, nah ya tak ada tuh bakasnya pikiran apa di kepala tuh nang kada buli. Jadi karena sakitnya di kepala. Mudahan nang itu jadi kiparat dosa, jadi kena banyak mati berarti sudah kada tabawa mati dosa tak ada tabawa mati sebab sudah dibarasihi lawan penyakit. Sambungannya lagi dosa di tangan, yaitu membunuh. Nah itu membunuh. Kada boleh membunuh orang ditembak, dicucuk, lawan lading, atau lawan nafkah, kada boleh membunuh. Di sini membunuh itu aja. Ada yang membunuh dengan seher. Itu. Ada mau baik, bawa obat ke situ kemari. Sekalinya karena seher. Mati karena seher. Itu membunuh juga ngarannya nang tukang sehernya itu. Nah supaya mati ada nang meracuni, bagus memberi makanan terhadap racun. Nang dihirinya tadi, nang diracuninya, atau orang lain disuruhnya, yang tahulah cucu Nabi Sayyidina Hasan dan Husain. Sayyidina Hasan ini mulai di pusat sampai ke kepala rambut persis Rasulullah SAW. Termasuk muha ya Allah. Jadi orang memandang muha Sayyidina Hasan ini jangan lelaki babimian, lelakian aja tuh terpesona. Lalu sidin kawin. Itu tuhai sidin Sayyidina Hasan. Ada orang sugih anom. Ujar nang sugih anom inya bahiri. Sayyidina Hasan cucu Nabi. Dihiriinya ada kan kalau sabab tak jadi dihiri itu apakah kada tahu tak cuma ada tak di penderinya bini Sayyidina Hasan galuh baiknya kawin don unda hendak keluar negeri nyawa kawa unda sugih melawan Hasan ini susah napa mana tuha sudah jadi pemenanan aja lagi nak kanan nak kiri lamun unda sugih dan unda ni dahsyat. Tahu kan dahsyat? Enggak tahu juga kali ya. Ujarnya si Galuh bujur ja. Mun kawin don Hasan ini aku berduit kada, lawanmu kada nyaman lantaran ke kiri ke kanan teh artinya paham aja ikem tah. Nang ini sugih kuat pulang. Tapi macam apa hendak kawin lawan ikan yang mun aku masih di tangan Hasan, ikan buati makanannya Hasan kah racun, banyak mati kawin kita. Akur, nah coba orang lain, nang menyuruh bini sorong nang mau, lalu bini Hasan tadi memasak, membunuh. Berhubung waktu sudah jam 10 sampai di situ aja dulu, insya Allah akan kita sambung. Nah, pahabisannya ulun sarumahan mengaku banyak dosa lawan Allah dan lawan makhluk. Oleh sebab itu banyak-banyak minta ampuni, minta maafakan dan minta halalakan, minta ridhoakan kepada samunya anang hadir dan jiran-jiran dan keluarga di sini berataan. Sekali lagi ulun sarumahan menyatakan banyak dosa dan memohon keampunan pian barataan. Terserah pian mau kama ampuni katakan cuma ulun nang nyata dulu mengaku dan ulun meminta ampun terserah pian mau kang bari kata-kata terserah pian aja. Nah, dan ulun minta doakan mudah-mudahan ulun sarumahan selamat dunia dan akhirat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.
اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. إلهنا تب علينا توبة نصوحة. إلهنا تب علينا توبة نصوحة. إلهنا تب علينا توبة نصوحة وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.